Tiqghaq nar-aq, Jarlif-anr nuiganr anr-eu deuq nae bof, aqpoeq dawq oer pardmq pyeuf mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-awr, Miqyaer-aq, jaqmyawf maqmyawf-a laer Jarlif aer-eu mae. Jarlif-aq, mardir Miqyaer-euq dawq pyeuf nar-aq, tsawrhaq nae bof-euq pardmq deuq naeq-aer maqya durler-a. Yawjeq majeq, mirtsaq-euq nuiganr garkawv ngaeqkeuv ngae, Jarlif aer-eu jeq, nuiganr anr-eu deuq nae povtser taq-euq jeq naeq-aer tsaqler paq-aer ghae-eu mae. Maeqhu paw-euq garkawv-anr ngaeqkeuv ngae khawf, Jarlif-euq maqkeuv lar mir aertaq-euq dawqdeuq tsaq duidui ler paq-aer ghae-eu mae. Jarlif lafkhoer, Miqyaer tsawrhaq-anr bisiq mawf-eu garkawv anr nar-aq, lavtsoeq lar-eu jeq arnavni jav khawf, tsawrhaq har jawrgar irkeuv nya paq-aer ghae-eu mae. Jarlif mardir jancoer paq-aer ghae-eu garkawv ngaeq-eu nga lor. Maqngeur nar-aq, aqpoeq dawq oer taef nga laq. Jarlif-aq, nuima taqnya-awr, muiqdui dui-eu pardmq pyeuf-eu laer siqlar-eu tiqjeq nav-anr haw-ir ma. Jarlif bof sarkar-anr tsawrhaq myaqni mirtsaq-euq pyawqnaq garkawv-anr ghovshaw banqtaq-euq mae. Jarlif bof ghaq dzeur ngae, tiqghaq nav-aq, boeqboeq luvluv, yav uv uv ma nae pyeuflar-aq laer noeq-awr, mirtsaq heu-anr jeqzaq ghawqmya jeq nae tanqdir taq-euq mae laer noeq-eu mae. Aerkhawf, Morseq BC 1473 khof-anr mirtsaq tawqhanr-anr tiqgar-iq maqtuv ni jaqmyawf-anr biceuq-euq mae laer boftaq-euq mae. Khoernar-aq, BC 732 khof heu kaq-anr Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar mirtsaq yawlan laer boftaq-euq mae. Jarlif bof-eu deuq nar-aq, teungae yamq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq noeq lof-aer maqnoeq-a. Irsaqyar shirdzeur-awr, 200 khof heu kaq-anr Gaqlir tsawrhaq zaqsiq nuiganr anr-eu Paertargleq mirtsaq yawlan nga laer aer-eu mae. Morseq nae garkawv heu bof-euq 3000 khof byanlar ngae, mirtsaq zaqsiq nuiganr anr-eu deuq pyeuf-eu yawjeq majeq Aersaerniqtaq mirtsaq tiqjeq-anr maqtuv ni ceuqluf paq-aer ghae nga laer ghovshaw-euq mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv deuq-anr maqaer duq jir nya. Aerkhawf, BC 372 khof-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar, Gurluv laer kur-eu ghaq, Baqburloq meuq-anr lawrbaq tsaqgui-awr, pandzae taq-euq larghov-anr nae anrlar-awr meuq yurgeuf lar mae laer aertaq-euq mae. Garhu-euq garkawv-anr pyaev tser-eu deuq, garkawv heu mardir pyeuflar nga laer aer-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yeqlaqmir khawf, Baqburloq meuq khaqlo pyeuf-ir-awr, teugar tiq ghaq-iq maqpar jawr mae laer aertaq-euq mae. Baqburloq meuq jawrzar tsaq duidui gar nya khawf, khaqlo lof-aer pyeuf-ir-awr, meuq meuq tsoeq lof-aer bi byaerdzae taq-euq mae. Dzeurlaf ngae, mirkhanq-anr baoq jav-eu deuq, Jarlif dawq yurpar gar hawr-eu birkhawq gar yawkhav-aer lavtsoeq-eu mae. Aqyawfmaf yawqghaq nav ghovshaw nya-eu jeq nae dawq yurpar-eu deuq-anr nyaef-awr miqdzaq keuq-eu uqtaf, Jarlif gui deuq-anr jir ni khaeq-eu mae. Pardmq nuideuq navmaqtser lavtsoeq gar yadaq khawf, Jarlif-aq, mirtsaq khoertav dawq yurpar-awr janrnov myaq dzaeq-eu pardmq pyeuf mae. Tsawrjeuq-eu dawq 2700 jeq nae ghawqmya herlav dmq janrdov luf-eu mae. Jarlif-aq, mirtsaq-euq zaqsiq nuiganr naeq-aer tsaqler-eu uqtaf, jancoer paq-aer ghae-eu garkawv anr-awr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf guinya ni jav-eu mae. Teumirnae Jarlif-aq, jaqmyawf maqmyawf nya-eu Yeqhawrbaq Miqyaer nae binoeq dov-euq lafkhoer boftaq-euq mae laer nawr jannya mae. Aerkhawf, Jarlif dawqkawq heu aqsurghaq-euq nuinoeq nga. Jarlif lafkhoer aqjeq-eu garkawv anr nga. Jarlif-anr ghovshaw nyani aqjox-aer yajanr-eu nga. Garkawv heu Miqyaer jawrgar nae oe-euq muiq-eu garkawv laer kur-eu pardmq garkawv smr-anr ja sawr taq-euq mae. Pardmq heu jw.org/ahk-anr download nya mae.